Ministériu Edukasaun sei aloka orsamentu hamutuk millaun 4 ba eskola sira kona-ba merenda eskolár. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, Sabino da Costa Pereira, ba jornalista sira, segunda-feira, loron 20 fulan Janeiru, tinan 2025, hafoin remata enkontru ho finansas husi Autoridade Munisípiu Dili. Diretór Sabino dehan, orsamentu millaun 4 ne'ebé aloka ba eskola sira ne'ebé ba merenda eskolár nian ba durasaun tinan ida nian. Iha faze de asina kontratu ba EJP. EJP, diretór eskola, depois mai aprova, depois ita iha prosesu ba orsamentu. Orsamentu sai, depois halo abertura ba eskola sira, implementa merenda eskolár. Orsamentu ne'ebé aloka ba ne'e 4 milhões. Ba merenda eskolár. Ba tinan ida ka ba períodu tinan ida? Ba estudante? PN mak iha 24. 24. EJP 24 ne'e, loos eskola 24 ne'e. EJP ne'e 24, maibé ne'e EJP dalan bele eskola sia, eskola 10. Depende ba eskola ne'e, distánsia husi eskola. Ne'e inklui ba eskola katólika sira, privadu sira. Eskola katólika, privadu, públiku. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.